huomikakas niin kokaan, niin kuin kaikki. Siis tekin meikki. Mulla on väga nuku clean make tänä. Eikö siis mun on jumekas ja highlighter. Ja se on nuku väga beautiful. Ja siis mä tekin sellaista TikTokin. Just sitka. Ja siis meidän rikas. Mä painin tänä mikin mega casual. Painin sellaista. Ja pusja peale. Ja mä nii tahaksin puusi küsin, siis need on meile kasvanud. Aga need teeme nädala lõpus alles. Let's go, let's go. Tšau! Mina tulin just koolist. Jõudsin koju. Ja... mõtlesin, ma nüüd räägin teiega natuke, sest ma ei ole ilmselt just teiega täna rääkinud. Ja ma siin söön praegult, tegin endale, põin koopiima, kirsid, mis on, kas te näete, kirsid ja siis natukene fit pudingud peale ja pähklid ja väga maitsev on ja siis ma jõin kohviga, nii et ja õues on nii ilus ilm. Ainesessu, nõustud, eks ole? Ja ma lähenki nagu selline ilm. Ja ma lähenki kohe jalutama tegelikult. Ma söön ära. Siis ma lähen jalutama. Pärast on mul tiimi brief. Ma tahan enda video lõpuni monteerida. Ära laadida üle, mina lagu laadida endale ülesse. Ja kamera rolli. Ma üritan endale nüüd väikseks, noh, suht suureks eesmärgiks võtta, et iga päev panna TikToki üks või kaks videot. Ma olen teiega praegu seal nagu faasis, kus ma tahaksin nagu teiega enda, ma ei tea, kuidagi sotsiaalmeedet sattuda ja nagu, ma ei tea, kas sa saad aru. Ja ma kasutan kogu aeg neid vanilla dropse, Stevie ja omad, sest Stevia pidi vist olema nagu ainuke suht siuke nagu hea suhtlasendaja. Ja see on nagu kohupim kreemid ja see on nagu nii hea. Olen nüüd jalutamas. Jalutamine on nagu mindset vahastamine. Nagu täielikult. Ma olen lihtsalt nii õnnelik nagu. Tänu sellele päiksele. Tänu sellele ilmale. Eestis eradus on ainu see, et enamus meie päevadest on sobused, vihmased, pimedad. Ja siis kui on nagu sellised päevad. Sa see on selline tunne, et sa oled maailma kõige õnnelikum inimene üldse. Kõige alati koolest tulles on selline väsimus. Aga täna ma olin excited, et tulla jalutama. Ja ma olin nagu, let's go. Ja isegi kui ma magasin täna kuht tundi, ma ei ole väsinud, sest ma ütlen endale, et ma ei ole väsinud. Nagu, everything is all about your mindset. Nagu kui sa mõtled, et sa oled väsinud ja sa ei jaksa, sa ei taha. Siis sa ei jaksagi ja sa ei taha ja sa ei suuda. See on nagu okei. Niimoodi. Kuidagi. See märtsikuu. Ma nagu nii tahan, et ma saaksin. Ma nagu nii kuidagi produktiiv tunnen. Et ma nagu tahan teiega asja teha, et nagu siuke motivatsioon. Ja nagu õnnetunne. Ja see, et I choose to be happy, see affirmation, ma nagu korrutan seda endal iga päev. Tahtsin sellest korraks rääkida, et ma olen nii osa natukene rohkem nagu olnud üle nendest negatiivsetest asjadest. Ma nagu lasen nendel negatiivsetel asjadel nagu minna, kes nagu üritab mind
muuta laisaks ja siukseks, siis ma olen nagu, ei. Või on nagu mingid negatiivsed asjad, mis meil päeva jooksul on nagu häirima hakkavad või kuidagi keegi ütleb midagi või midagi sellist. Siis ma olen nagu, okei, okay, aga nad ütlevad seda ainult sellepärast, sest neil ei ole nii hea. Ja nagu kui keegi ütleb mulle midagi halvasti sellega seoses, et ma teen seda sotsiaalmeediat siin on ju. Siis I don't care. Sa võid mulle öelda nii palju halva asju, kui vähe kolla saab. Aga ma just ignoreerin siin. Ja sul isegi ei ole mõtet enda energia raisata minu peale. Ma ei tee selle teadmisega mitte midagi. Võtta nii, nagu ma praegu ütlesin, et mis siis, mis teised ütlevad, mis siis, mida teised arvavad, siis sa jõuad elus kaugele. Ma mõtlesin praegu see, et ma tahan nagu ära osustada, kas ma teen ingliskeeleksme ja ma teen ühiskonnaeksme. Ja ma olen nagu nii palju küsinud teiste käest, aga nagu tegelikult, mida need teised mulle soovitavad? Ma tean seda isegi ka paremini, mida ma teha tahan. Oh my god. Oh my god. Iu. Okei, ma olen kõnnid siit. Oh, ma olen küll. Aga jah, kuidagi. Eeteks see raamat on ju. Teiseks. No ma ei tea. Ma reaalselt soovitan seda raamatut nagu nii väga teile. Et see on hullu meelne. Sest see raamat Miracle Morning juba vabandust väga, aga te võite kokku hakata lugema, kui palju ma seda enda siin videos ütlen, sest ma räägin sellest iga sekund, sest see reaalselt muudab, see muudab su elu, oh my god. Su mindset on lihtsalt nii teine, sul on nagu täiesti teine vaatudil tervest, ütleme siis tervest maailmast või nagu üldse suhete koha pealt ja nagu kuidas sa käitud ja nagu üldse siuke värk. Ja kuidas sa endaga käitud? Ma ei tea, ma tunnen, ma olin nagu enne seda raamatu lugemist. Ma olin nagu väga alumisel tasandil seal, mis on mingi 10. level su enda parimast versioonist sinust endast. Muidugi ma ei ole selle 1-2 nädalaga jõudnud sinna paika. Ja ma tead, kui sa teed seda Miracle Morningot, siis ma ei tea what, ma ei tea mis see on, aga see on midagi erakordset. No see on nagu midagi teissugust. See on nagu tõesti nagu midagi sellist nagu boom. Ja sa oled täiesti nagu teises mindsetis, täiesti teises. Sa lihtsalt tahad endal kõige paremat juba. Kuidagi ei ole see, et suva, ma söön selle mingi šokolaadi tafli ära, et nagu nojah, mul ilmselt on paha olla, aga mis siis? Ei, ma ei söö seda terve tahvit ära, sellepärast, et mul on pärast paha olla ja ma ei taha, et mul oleks paha olla. Tahan, et mu keha oleks õnnelik, et mu mentaalne tervis oleks korras. Ja tõesti nagu mediteerimine. Ma ütleks, et see on nagu rasalt üks kõige paremaid tehnikaid üldse, et rahuneda maha, olla hetkes ja reaalselt teadustada endale, mille üle sa oled tänulik ja kõik nagu siuke värk. Nii et ma tean, et nii paljud ütlevad, et mediteerimine, okei, see on mingi nõidade värk või ma ei tea, mis nad ütlevad, et see on mingi imelikud asi. Tead, ma ütleksin päris ausalt, et need, kes teevad neid meditatsioone asju, need on õnnelikumid inimesed. Soodi. Alati on nagu see, et ma ei taha, et see jalutuskäik mul ära lõppeks, sest see on lihtsalt nii nagu rahustav ja nii nagu mõnus, siis ma olen nagu ei taha, et ma ära minna. Aga teised asjad ootavad tegemist. Just panin endale kirja teevid asjad, mis ma seal briefil rääkima hakkan.
sest alati mul on nagu alusauk, et nagu, mis meil nagu veebruariku jooksul toimus. Ja siis ma paningi endale kolm kõige tähtsamat asja nüüd kirja enda jaoks. Ja siis mul lihtsam öelda. Ja ma tegingi nagu sellise terve lehekülje nüüd teevida märtsi asjade jaoks. Nii et jää miitingusse. Ja ma nüüd olen miitingus, räägime asjad ära ja siis pärast tahan teha... Kui jällegi on veel võimalik, siis pange kaamerat tööle. Kohe pane. Okei, no igatahes. Ja siis pärast ma tahan video veel ära teha teie videoks. Me käisime Samarias ja varsime enda playboxi asjad ära. Ja me teeme playboxi siis Cotton Eye Joe. From where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. But I haven't been to Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Kell on 8.50. Mina jalutan kooli poole. Ja siin tänaval on kogu aeg üks kiisu. Ja ma nagu mõtlen, et kas ta on kellegi oma, sest ta nagu seisab kogu aeg ühe korter maja ees. Ja ta nagu on sõike pelglik. Ja nagu mul tas nagu nii kahju, et on kogu aeg seal korteri ees kuskil kükitab. Aga mina täna ei erganud täpselt kell viis, mis on nagu isanna, sest me ikkagi üritame siin saada niimoodi üles, et ma ei jää uuesti magama. Täna läks nii, et viiest on mul äratus ja muidu kodus on mul see, et ma pean püsti tõusma. Ja siis ma... No, et ma pean nagu püsti tõusma, et panna äratus kinni. Aga siin ma olin nagu voodiserva peal, ma ulatusin enda telefonini. Ja see oli nagu halb, siis ma läksin uuesti voodiselt tagasi ja pikutasin veel. Ja siis ma ei magama. Pannaks ainult pooleks tunniks. Ja hommikul ma tingisin senda Miracle Morningut. Panin video ülesse, võtasin video läbi. Ja ma olen pead parandusin ära. Kududa ma jõudnud, et siin kududa ka tegelikult. Samal ajal, kui ma vaatan nagu videot. Aga kuna ma olin ajast või smaas, siis ma samal ajal sõgin, kui ma seda videot vaatasin. Nii et... Ja nagu mõtlen kuidagi, kui ma ei oleks ärganud parem üles, siis ma ei oleks ka saanud enda YouTube videotena ilmselt ülesse. Sest mul ei oleks päeva jooksul nagu aega olnud.
tänane plaan on selline, et kooli on ju. Peale kooli ma lähen kohe ühte tööd järgi tegema. Meil on 5 playboxi proov. Võibolla jõuan kiiresti kodus käia enda asjad võtta. Minu peangi jõudma. Ja siis kohe peale playboxi proovi on kell 7 meil tantsukas. Ja siis kestab ilmselt tundi pool nagu ikka. Nii et see on suht hilisohtuline. Ma ei oleks jõudnud lihtsalt kuidagi seda täna ühesse saada, kui ma ei oleks varem märganud. Ma ei tea, mulle nagu tõtsa see 5 ärka või meeldib. Ma saan nagu ennast nii hästi prepeerida nagu kooliks, et ma ei ärka ühes ja ma lähen kohe kooli, vaid ma nagu teen nagu tegelikult endaga enne kooli. Ja see on nagu kuidagi palju parem tunne. And we are a band called Trampolines, and we travel around the world doing this in the United States, in Europe, and in war zones, in Southeast Asia, Africa, and Europe as well. And the reason that we do this is because 7 years ago, I was a drug addict and an alcoholic. You're gonna die if you don't stop doing this. And I was really scared because I did not want to stop. Oli kuun playboxi proovi, võt kaasas, võtsin enda matte kaasa, et ma saaksin proovi ja tantsuka vahepeal teha enda vaata ära. Tere hommikust! Täna on meil 7. Mis asi meil on siis? Märts. Ja mina liigun kooli poole. Siuke on meik täna. Ja ma ikka armastan teha kontuuri ja pasepuna ja siuksed asju, sest see on nagu siuksed touchi olnud. Ma ärkasin täna 5.30, kuna ma läksin eile natuke hiljem magama ja ma tahtsin ikkagi tunde tähissaga. Ja siis hommikul ma tegingi esimese asjana Miracle Morning, tähendab jõin vett ka, pesin hambad enne, tegin Miracle Morningut. Siis tegelikult tahtsin hommikul jõuda veel nagu monteerida, aga me jäi enda vanaema ka jutustama. Nii et plaan on see, et täna peale kooli meil vist on playboxi proov, kuna reedel on playbox. Ja peale playboxi proovi minna raamatu kokku, õppida enda kõik seda ära ja siis minna poole 5 bussile. Võibolla ma ei jõua nagu kõik õppida. Siis kodus teha mingid asju veel. Ja siis ma tahaks teiega täna monteerida seda vlogi, mis sa praegu vaatad. Ja ma lähen praegu, kell on 8.40. Meil on olnud nagu 3 päeva eelest, 3. tunniks. Ja see on nagu nii mõnus olnud. Ma lähen ostan kohvi, sest ma ei ole 2-3 päeva juba joonud kohvu. Kohvu ja kohvi. Praegu traumat kokku. Natukene realityt teile siia tuua. Ehk siis täna on siuke sumbun ilm. Hommik oli tavaline nagu ikka. Ei olnud mingit põnevat asja, ma ei tea. Ja tõest täna on kuidagi siuke low power weed feeling. Ma üritan sellest üle olla.
Tämä on naistääpäivä, siis mun issin. Onks se shokkona? Missä on vahepeal toimunut on se, että meillä oli ära kool ja playboxi peaproov. Ja kella 6 peame minema kultusse tagasi. Praegu on kell 16.40 ja ma liigun vanemööde. Ja ma käisin realiseerimiskeskuses. Ma mõtlesin, et nagu äkki seal on peanut butter. Et. Ja nagu seda ei ole seal nagu mingi mega ammu olnud, on ju. 100%. 100%. Ja see... jah, ma küsin. Ja see tundub hea. Nii et ma proovin seda kohdus kohe või noh, paneme üles. Ja ma leidsin mingid uued zero sugar added batonid. Ja peaks olema nagu mingid koogimaitselised. Nii et ma ei tea, midagi põnevat reaalekastiga tähest sain. Ja meil on juba nagu nii palju öeldud, et meie esitlus oli nii hea. Nagu. Nii et üldse äkki võidu. Vanemast meie esimene koht. Kuna nad on vanemad, siis veel suurem trummipõrin. Katana Joe! Teiega rääkisin, mida ma filmisin. Ilmselt teile õhtul ma disco ajal enam teile ei filmi midagi. Aga meil oli teile õhtul siis veel peale Playboxi disco. Ja me saime Playboxil esimese koha. Wow! Nagu wow! Ja see oli nii tore. Meil oli nii lõbus seda tehes. Me saime juba teist aastat järjest esimese koha. Teen praegu nüüd küsim. Tegelikult kell on juba 8, ma ei tea, pole siin kella. Umbes 8 on kell, rohkem üle 8, ma arvan. Ma olen teinud ühe käe ja ma teist kätt veel teen. Nii et jah. Mul on storage ka full, nii et ma pean seda tühja. Siin kohal saan mõelda teile tšau ja ma loodan, et teile meeldis see video. Ja kuna ma olen rohkem ka TikToki hakkanud postitama, siis minge visake ka sinna kindlasti pelt peale. Nüüd jah, aitäh, et sa seda video taatsid ja kindlasti like ja subscribe ja näeme järgmises videos. Tšau!